Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ April ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Good Friday tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 32 te leh 43 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh tiˇ pehˍ tuˬ chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ htawˇ yawˇ sheh tawˆ la ve yoˬ. Oˉ k'oˆ meh ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui kuˇ daꞈ leh yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ yuˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ve huˉ leh nyi chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh k'oˆ ve, Shu htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ awˬ paˇ lo laˬ leh ci ve awˬ g'uiˬ yawˇ htaꞈ taw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ chaw chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ tehꞈ bvuhꞈ nehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ maˇ heˆ laˇ? Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ kawˆ laˇ? Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve pa taw, hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laꞈ ka shehˆ maˬ. Ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw, chaw haiˬ teˇ hpaˍ leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo hpeh chiˇ taˍ piˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ keu caˍ paˍ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 40, 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hui htaꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laˇ caˬ shiˉ ve awˬ caˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Paˇshaˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ cheˆ piˇ ve kaꞈ te ve hk'a shuˍ, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo hpeh chiˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ dawˇ taˍ ve Haˍmaˍ lehˬ, yawˇ te taˍ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo Haˍmaˍ yawˇ awˬ to hpeh chiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ Eˇsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ jaˇ lo cawˬ ve laꞈ ka hk'oˆ lo, hk'aw pui teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lehˉ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ leh, laꞈ sha laꞈ mehˍ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ laꞈ ka shehˆ maˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, laꞈ ka chi ve shehˆ maˬ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ laꞈ ka lehˬ, k'oˆ pehˆ yaw pehˆ taˍ pehˆ leh venˇbaˆ taˍ ve laꞈ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, yaꞈ sheh ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw haiˬ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ maˇ heˆ laˇ? Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ ve yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve laꞈ ka g'a mawˬ ve yoˬ. a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ mawˬ leh shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ mawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ bon maˍ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 1 te leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ nawˬ hui maˇ yuˬ baˬ baˬ te leh, nawˬ chaw paˆ teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ puˉ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ nawˬ te ve awˬ maˇ cawˇ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ baˬ sheˍ htaˇ, yawˇ ve mehˆ puˉ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve, a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ ve teˇ ceuˬ chi ha caˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ g'a le. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ maˇ heˆ. Aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ tehꞈ awˬ pa k'oˆ ve le, awˬ pa kaꞈ nawˬ k'oˆ ve, meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ geh ca pyawˬ caˇ toˇ aˉ ve k'oˆ ve, awˬ yaˇ paˍ chi meh maˍ laˇ geh k'ai naˍ maˇ k'ai naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Awˬ nyi paˍ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ceh k'ehˉ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ mawˬ, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ jawˬ te leh, shu hpehꞈ chehˇ ve shu yaꞈ kuiˬ htaꞈ ceh laꞈ naw ca juˆ chehˇ laˇ. Shu awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi hk'e ve hk'a peu-eˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka teˇ maˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ ca ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ laꞈ ka chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ ka nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve laꞈ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ kawˆ laˇ. Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve pa taw, hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve chaw haiˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ, Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ taˍ ve yoˬ, g'a gaˬ ve yoˬ. Chaw haiˬ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn kanˇ puiˉ kanˇ law a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. A poˍ mehˍ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ. Aˬ moˍ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve dawˇ la dawˇ leh le, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve a poˍ kanˇ law cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh Heˍroˆ geh ca ca-e ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a shiˍ leh, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw-e ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ awˬ hoˉ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaˇ paˍ ehˉ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw lo dawˇ sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teˇ nyi k'o, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ Maˍriˆ Yoˇsehꞈ htaꞈ chaw hk'awˇ maˇ dawˆ leh ponˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve yaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, chaw chi hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ kanˇ law kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve, Yeˍsuˆ teꞈ hk'e yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ g'a hkanˍ ve, nyi ma te yaꞈ ve pa taw g'a hkanˍ ve a. Htaꞈ ma te nawˬ G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve, Nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve chaw co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve chaw, paˇ shaˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ kuiˬ hko hpehꞈ ve yoˬ. Co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo nawˬ ngaˬ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve lawˬ hkawˇ puiˉ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Laꞈ ka nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keu taˍ ve laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan, hkanˍ suh ve laꞈ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hkanˍ suh ve laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ a htaˇ kaꞈ hk'aˬ ma k'oˆ le, A pa-oˬ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, yawˇ hui maˇ shiˍ pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, laꞈ ka hk'oˆ lo gaˬ-oˬ ve kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'ai sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw haiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve htaꞈ yaw g'a taˍ ve yoˬ. Kanˉ peuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve laꞈ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka oˇ hk'e ve taˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˇ na. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve laꞈ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Laꞈ ka shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˍ leh, hkui tcuhˉ teh leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laꞈ ka chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve laꞈ ka htaꞈ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai leh awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ loꞈ la tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ jaˇ uˉ koˆ k'oˆ ve hk'aw hk'oˆ lo laꞈ ka shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve laꞈ ka hpehꞈ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a leh, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve laꞈ ka teˇ maˬ taˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a suh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon venˇbaˆ hkanˍ pfuhˇ leh hkanˍ suh ve laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo hkui tcuhˉ teh ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo boˆ taˍ leh venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ tsuhˇ pu tsuhˇ kehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma te yaꞈ taˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve hui hui maˇ cawˬ law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, venˇbaˆ ponˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ga puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ hk'aˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.